Jotono bugra Jisu Kristong bai haini hai lamsogo katini जों haini hai phunukjakmani o kaisni motha ni koknoti जों haini hai soलोंलायोनो angke muido tongbaina जों tabok jora kaiba motha no जों soलोंलायखा je regular night tongnai Epis, Smyrna, Pergamos, Thyatira bono जों soलोंखा o kaiba motha no ge haini hai ang muido khalai ronam jungo Epis motha okay apostolic age apostolic church ni hongo Jisu thimani yagol ni chimi borok je boni sagri rok pok pirmani chengka tabok 100 AD asuk jora no romui bono sul homani ge 100 AD ni chimi 300 AD jora bono ke Smyrna church no bujok mani Smyrna church ke tabok tomanai jot ni sai satok jak mane Christian rock ni mod ge boni yagolo ke 313 ni chimi 590 asuk jora no bujogo Pergamos ni jora ke borok tomanai false teaching yakeba ereng phurnai rok no yasak mani ke tabok 590 ni chimi 1700 ajora ke Thyatira motha no Thyatira motha no ke borok bahaina false teaching tabok Jezebel rok no yasak mani soलोंलायखा ge tini ke Philadelphia church ni no tui जों soलोंलायखा ge Philadelphia church by Smyrna o motha kaini no kai Jisu Kristo mane borok ni mungsa dus krui mane borok no tamane khorai mani जों nugya te beba motha no khorai pilas kang borok ni samung no tamanai kaidor Kristo sagrao in rokom hai klaika kaha klaika haipana nei samane जों nugo tabo Epis motha Pergam ni motha Philadelphia ke te kaisa Thyatira mono जों ke samane nugo ke Smyrna bai Philadelphia no ke mane haipana nei samane nugya nirok kaha klaika teksa te kha krak ndi haipana जों khorai mane nugya ge te kaisa motha tongo Laodikia paithak ni motha Laodikia no ke borno kaha samani nugya khorai mamang जों nugu ge paidi जों paina nogo no tabok tini Philadelphia no tui जों wansok layana ge paidi जों pilas kang boy Bible na lebana chapter 3 phunukjak mani chapter 3 verse 7 ni chimi ang porenai Philadelphia ni mothano samani kok Philadelphia ni mothani suwari no hai hnei suihordi Daud ni surani tui tongnai borok kethar borok kubui okok no sawo bo phiok ke khoroksa pano sowi mania bo soke khoroksa pano phiogui mania neng klaimarok no ang sawi mano nini kisa phan tongo ang phurungmano neng khanawi tongo neng ano poito klaya ngya ang nini buskango duglam phiogui rukha abono khoroksa pano sowi manglak khanadi soitani borok rok hunke judai ngyawi no जों judai hwnai rok hunke ang borok no nini thani tubui nini yakung yaphango klai khulum ruwana hake ang no hamjak mano borok sawi manana ang dagima hai no neng khalogui tongma bai o sungsani bebak borok no amjok na bagui sungsar gnangui tekto nangphuru ang bono tektoni yakni kati ruwana ang daktino phainai keplai ngui mutok manano khoroksa phano segui mania tuike nini thani tongmano kahamke tondi keplai ngnai borok no ang ani kaitoni noktharni thongla stamnai bo aroni thang phlaiglak
Ang bini saka ani kaito ni bumung suinai, ani kaito ni town ni bumung bo suinai. A town engka Jerusalem ketal abo jukno hani ani kaito ni aroni ongkori paimani. Ang bini saka ani mung ketal bo suinai kunju tongke ba pola mothan rokno samano kanadi. Oroseng nuka Philadelphia ni mothani kop. Philadelphia manena boni meaning engka takuk ni hamzak laimeng. Ini akaba brotherly love omakai. Oroseng nugo ketar. Tamaisa hani hai ang poripiana Daud ni surani tiyi tongnai aborok ketar aborok kubui okogno sawo. Borok ketar borok kubui okogno sawo. Tabuk borok ketar borok kubui sawo bo Jisu Kristo haya deba. Jisu Kristo engka ketar bo kubui. Ge bono karite koisa kubui keri o sengsaro bewagna tatal mane kubui keri ketar keri kubui bai ketar bo misi. Hani bagi bo sawo angno lama angno kubui ane bising tei paya borok bo apane rosogi meya mane angno kubui bono kari tei kubui suk bo keri ge oro tei sawo tei tamaisa Daud bo piok ke koroksa pano sowi mania bo piok ke koroksa pano sowi meya gete Daud ni surani tei tongnai aborok ketar. Daud ni surani tei tongnai. English o sawo he who has the key of David. Daud ni cabi no hosnai cabi tei tongnai. Tak Daud ni cabi temabu. Aro jeng nugo kaitor Abraham no chongka Abraham no saina kha sengsani aroni Abraham no kok romani tongo koroksa masaya Painai bono bebak no sungsok ni yak ni piok nai. Okay? U kok no David no bo sapika. Okay? David ni bising tui na Jisu Kristo painai te bo sungsar ni bebak no bo ni sungsok ni aroni bo piok nai. Okay? U David ni hamari. U David ni karyok ma ni Bible samane bongka Jisu Kristo. Jisu Kristo ni bising tui joto no karyok mamanai ge bo David ni bongso o painai o kogno samani ge kaito mane Kristo ni yago borok no phiok na ni chabi boni yago no tongo oro o kogno so te maisa oro haini sawo Daud a borok kubui o kokno sawo bo pioke korok sapano sowi mania bo soke korok sapano piogi mania bo piok lahake mane bono piok nai bono kholo nai chukno hani dogar bo bono piok nai chukno hani dogar bo bono kholo nai bo piok mano koisa kholoi bumaya bo kholo mano koisa piok bumaya oma hai nesa ke jeng nugo boni yagono jeng age bosorongka phunukjakmani chapter 1 verse 18 no bo sawo ani yagono tamanai gothoi chabi bo ani yagono tongo ngetai morkeni chabi bo ani orono tongo neicheng aro age bosong pore laikya nge kaitor bo suwari rokni bagai fallen angels Ngia keba kokna ya suwari rokni bagai morkes namani ge aroni chabi bo boni yagun thongai tongo ge je bono poito khlaya rokno bo aro suwari no khiklai pro suwari kokna ya rono khiklai pro suwari no ruktarnai boro rono bo aro khiklainai boni thani no bebak ni phan tongo boni thani no Bible sawo phunukjakmani chapter 20 verse 1 to 3 pori neki nuknai aro boni thani no bebak ni odikar borok no tebo suwari rokno morke o khiklaibani tei borok no chukno hanot langmani boni yakono u phan boni yakono u odikar tongo aro nugu
Funukjagmani chapter 20 verse 1 to 3 ulo rogo sungnali ne haibon ni rok tabuk reference ni bagai ang sakan rok pori ni mana ke jeng sini thane mungsa khlaimaya je kaitor kholomano jeng phiogui maya bo phiogmano jeng kholoi maya boni thane abo pan ke tak tabuk borok rokno chugno hawo klangwani lama jengnobo u chabi no rokha jengno u chabi rokha baksa sawo catholic rogo jengnogo father rokni yakaba pop ni yako kaisasi chabi tamanle Matthew chapter 16 no tuyi borok omaike bul phurungo nge tabok tei kaisa dol tongo sinchonji ni rokhana baikana ama kaitor in honai borong dol no sinchonji bo khaine tei kaisa group aibono oma khaine nge bo sawo ani yago si bible no saklai sawani ba bible no omo khlaioni ani yago si uphan nge bible ni saisi ang kotor ku niso bible ke kesang maha tahu ani bising bible tilia ani bising tisi kok saklai omai ke korean ni u sinchonji nge oma hai pode pod mane wrong interpretation khlaini dong ke जों जे मोथांजाक borok jotoni thani no chukno khani chabi tong kubu ke mothangjaak borok tak bahai ke male tabo ang mothangjaak la ke ang kaitoni kothma kaham ani ro sophaila haible e kaitoni kothma kaham kubu ani ro sophaila ke ang pono buino romano ge o kothma kaham no manai borok bono chukno khau thangmana haible ge tabo ni no chabi tongole kri tongle haible nung bono u kokno kothma kaham nung je manmani bono nung buino salaha buibo kothma kaham ala ke bochukno hau sogumela ge omai ke jingthani chabi tong ke je kothma kaham musmania bo pastor ni pan tongthung bo kubu mo thangjagi ke bo thani kothma kaham kri ge bo buino u kothma kaham bon thani kus kri ge bo bai ke buino kothma kaham ro manai ge kubu ke mo thangjak ke jotoni thani no u kothma kaham tongu no kothma kaham buino romano hani bagai Matthew chapter 16 verse 19 no sawo ang poribana Matthew 16 verse 19 ang porinai ang nono kaitoni hani surinai rok surani rok runai chabi homani khana hake nung o sungsaro kesar mani abo chukno hawo bo kesar jaknai o sungsaro nung khengmani abo chukno hawo bo khengjaknai al tamangka English ong gain so I will give you the keys of the kingdom of heaven ang nirokno chabi ne holaisnai tamang male kogwaji be panang khana haipana bono chung busi loiba ang mono chabi ronai chukno hani chabi ronai okay nung je no nung khulogo abo o sungsaro nung khulogo abo chukno hawo khulokjaknai o sungsaro nung kawi tongro kholok yake tongro okay chukna habu bo kholok jai yang nai mane tamabu jengno boni bsa kubu mo thangjak borok rokno bo u samangno rokha borokno phiogone khajakni phiogone tabo bo tala rojak mane tama je borok shaitan bai tala rojak jeng asakine sumsok ke morkeo soknai sumsok mane na khajak sumsok bai khajak shaitan bai khajak haidle getabo kaitor Kristo jengno u chabina roka jeng kholok mana bahike bono jeng bahike kholok ma kothma kaham sakangke borok buchi kangke borok kholok jago haibla donle bible sawo John chapter 8 verse 32 sawo nirok kubuino sinai kubuino nirok no phiok nai ge kubuita ma kothma kaham ge je pro jeng kothma kaham pir haini hai ang sanai kothma kaham mane joto Kristen kothma kaham pir mana haya borok bo joto Kristen sugno ha sokne bo buya tamanle asai ketal ungjak nang bo si kubai Kristen nge bo ke buino bo chubamana mane kothma kaham pire bo bono busi khangke bo sugno ha sogiman kha ngene bo phiok jaka ba kholok jaka omo haina hani bagi oro sawo nirok borok no
피역한게 borok 피역작나이 족나 하고 피역작나이 피어 오승 사람들 borokno 피역한게 족나 하고 가위는 동작나이 genero seni thani u kaitor kothma kaham pirani u kothma kaham no pirani sanani borokno sumsokni khajak tongmani phiyoknani abono chini thani u chabino jongno rokha gesung kothma kaham bible ni bisingtui borokno pirkhangke borok kothma kaham yachaknai mane jisuno yachaknai subraino yachaknai ake borok chukno hani borok nai de omo chini bagui great privilege skaitor jongno borokno chukno hawat langnani bagui jongno samungo phanangmani samungo pastor no kaisa simiya joto asai ketal ungjak borok kubui Christian kubui muthangjak boni thani no uchabi tongo manni thani kothma kaham tongo u kothma kaham no chabi जों बबायनो बरकनि फलानो जों थाङै मानो काइटर नि थानि बेबागनि फान अरो हायनो हाय डेविड नि चाबी बनि थानि दंगो बो खलो खांके केबो खलोगुइ मैया बो खलो मानो केबो खलोगुइबो मैया उ कखनो जों स्राय के बुजिना नांनाय जे सुब्राय सिमिसे कोथमा काहामनो बरक नि बखावो हारवै मानो हानि बागै बो जोंनो बुजिनानै फानरयाखै जों बुजिमैया बो जे बरकनो बुजिनानै फानरयाखै बो बुजिमैया जोंनि थानाय मोंसाफानो फानख्रै सुब्रायनो याखार खांके बोनो जों याखारै थांके जोंनि थानाय मोंसा फानख्रै गाय सुब्रायनि थानि चाबि पियाबा जोंनो उ कोथमा काहाम पिरनानै जोंनो बरखा हानि बागै बो जोंनो परमिशन रयाखै कोइसा खलक माया बो जोंनो परमिशन रयाखै कोइसा खलबि माया पियाबा ताबो जोंनो उ कोथमा काहामनो पिरनानै नो परमिशन रखा तुमाय सामले थांदि संसार गनांगै आनि कोथमा काहाम पिरिदि बेबाग बरकनो कोथमा काहाम पिरिदि ने माथाय chapter 28 verse 19 जोंनो हाय बागै गोबां मा बरक रक बाक्सा हायनि फानो होना आं जे मुसुफ्रोनो आं कोथमा काहाम खानावै आं बिसा सामानो जोंनि फानबैसों बिसा सामाया काइदर जोंनि अमर खलगै रखा आंखेसे जोंनो बनि खारियक मानो बायसिजों बनि कोथमा काहामनो जों मानै मानो जों बुजि मानो ये जों साय मानो जे जिसु ख्रिस्ट क्रुसो खासिजाक दंफ्रो बरक गनै दाकाय द्रक yang खरकसा yang रजक खासिजाक ये आजरावनो खरकसा बरक लगे नो बुखाकी फिल्मा बाय काइटर बनो माने ख्रिस्ट बनो तिनि नो आं बायबाखौ सुकना हा सकनाय निस गे जे कोइने ने नै बनो नो सब्राय जिसु ख्रिस्ट मथां एगे तेकेसा खाजना थुनाय नबो बो खाखलाबो थै फैया आं मोंसानि थानि जुगिया नों खायरकमा आं मानियाखै आं थैसिनाय गे बनो नो बनि सुरि मानो नो काइटर खालामनि जों नोगो जे हाय आं परे फैगोन दलानि बो पियोके खरकसाफानो सौइ मानिया बो सोके खरकसाफानो पियोगै मानिया फिलाडेल्फिया मोथानो बो खलगै दंरखा बरक हाजाक माने बिसिंतै ते बरक फिलाडेल्फिया बरक काइतने कक खानाय बरक सिकनसा मोथा
haibano kaitor borokno khulogui tongrokha baiki khulogui tongro mole kothma kaham pinani borokni motha ni bisingtwi kothma kaham no bo khulogui tongrokha borok rok borokni bisingtwi Kristono yasak phaimano जों नुगो उ खलगुइ tongo hini samani amo kothma kaham no khulok mane kothma kaham mane no mane kothma kaham ni bagui bo khulok mane koba roni motha khoroksa borok kaidono naitugui tongkha apro kothma kaham boroni bukhawo hawoni bagui kaito ready khaijak khulokjak omohai de phani Corinthians जों थांखे सिनाय बनक तै Corinthians chapter 16 verse 8 by 9 Corinthians chapter 16 verse 8 and 9 First Corinthians ang purwana haibano Pentecost sal sokphaya sak ang oro episode tongnai oro kena ari bangpano nangmani samang khlaina lama kotor tongo English oke sawo but I will tarry in Ephesus until Pentecost for a great and effective door has opened to me oro English oke haini sawo for a great and effective door has opened to me and there are many adversaries mane oro sung naile hake omo kothma kaham ni lama phiok mani obono samani haipano Pentecost sal sokphaya sak ang oro episode tongnai oro kena ari bangphano nangmani samang khlaina lama kotor tongo nangmani samang lama khlaina kotor tongo oro kogoro keso nangmani samang khlaina ni lama mane na kothma kaham pinani je English osako effective for a great and effective door has opened to me kotor samang kaha samang no khlainani ano lama phiogi rokha ni polso the second Corinthians ukong no sawo chapter 2 verse 12 Kristoni kothma kaham pirna hnei trowawo soguike no subrai aro samang ni lama khlaimano ang nukha ni kothma kaham sinani pirnani trao thangprobo polsawo Ol kaitor ano lama khlairo mani ba subrai ano lama khlairo mano ang nukha nis nike u lama khlairo mani nge ka dogar khulogiro mani obongkha kothma kaham pirani lama ge Colossian rogbo sungnugo Paul Colossae motharokno sabani de ani bagi suri di jate kothma kaham pirani lama kaitor khlairo na tei teman lek kaitor lama khlaya ke sing piri bimaya tabun nang jese pirani saktar di haipun kaitor lama khlaya ke nang pirmaya hai bage sing suri thai kaitor lama khlairo di gese sing kothma kaham no sing piri manai kaitor Kristo bachini subrai sing no khologi rokangke tabuk temani bage Philadelphia no bo kothma kaham pinani lama khlai rokha temani male jeng verse mo nugo verse 9 no jeng nugo haini hai thanglai pinero verse 9 no ang porona verse 8 osi nung khlaima rokno ang sawi mano nini kisa phantongo ang prungmano nung khnawi tongo nung ano poito khlaya ingya ang nini buskango duglam phiogui rukha abono khorok sapano soi mangla ang nini buskango duglam khulogui rokha bono khorok sapano soi mangla ang nini samangno sibu ang nini samangno saimano ang nini buskango duglamno phiogui rokha getei boro sawo nini phan kisisa
Ang sawai mano nini kisah pan tongo, kisah nini pan. Manena जों बुजियो फिलाडेल्फिया मथा borok asa koto motha ya jikon sa motha borok Ephesus motha le koto ma haipana Ephesus motha haya borok jikon sa ete borok ni temanai motha ni borok rok kom tei genang biya bikra mane borok ni asuk rang ajenani source rok kri asuk genang ma mothaya borok chikon te borok bu kom asuk pham bu kri le borok komba haibana borok kaitoni kokno naragui tongo subrai ni kokno borok si profon naragui tongo kok khnawi tongo subrai ni mungno sugrowi tongnai motha hani bagai borok ni bisingtui borok ni motha ni bisingtui kaitor ba subrai boni kotor samungno khlainai bagai lama khlai tongo ni thani kisi sa talent phan tongthung ni thani kisi sa phan tongthung ni thani rang kisi sa phanangthung ni thani phan kisi sa phanangthung haiphan nung u je motha ba je borok kaitoni dage tui tongnai kaitoni mungno chugroi tongnai kaitoni lama phunuk mawo tongnai u borok ni bisingtui kaitor samung khlaio boni kotor samung khlai nani lama khlairo u borok ni bisingtui u motha ni bisingtui dinero busikana Philadelphia borok chikon sukmot borok bupang jaya borok rang puisau bu kasuk krak ya haipana kabang ma motha koto tongo borok ni bisingtui kaitor oma haike kothma kahamno pinani lama phiok ya haipana Philadelphia ni bisingtui phiok khatama mele kaitor borok ni bisingtui samung khlai kya ge borok ni bisingtui samung khlai khamane na borok ni sokat bu kotor nai borok kok khnawi kaitor ni musungtui tongma bai जों Abraham no Israel no kaitor samani जों smai kasau no kaitor Jesus hawaine apa musu khangke holong ni no bu Abraham ni busa ba Abraham ni omos namana ku holong ni bisingti bu Abraham ni bongso tiklai mana nisa gisum busi mana kaitor ni phan Jepro Samson bo Philistines rok by coba nanglai pro musuk bekreng by se musuk amune temanai chenglai bo by se busuk hajar borok no hajar Philistines rok no betharka jawbon by mane amune temanai musuk ya dangki gada ni chenglai by se bekreng by Nget gada ni bekreng go phakri aibule mungsai abo aja bekreng aipana thaito Samson bisingtui Samson no bekreng no use khlaikya nge mosi boni latha baina tui Israel no tui khok tui pro latha baina samudra kasang no bagnai khaikya boni latha hoya phan kaito boni latha ne tui phan phunuka nge Jisu Kristo ruti leba bai aphonoi bai borok 5000 borok no charokha 12 ti salai kya borok chawai 12 12 basket bara khosamani hani bage belai kena ukok nangmani kok sini tongmani no ta tor jakti sakni talent sakni tongmani bonobu dostarodi ane rom haikri ne kaitor naike kaitor nono mane nung omo hai khairo nai omo hai borok nung ni hangke nini bisingti kaitor samang khlayo nung tamangke kethar
Kebai nang tongnani nangnai. Nge kaitor nini bisingtui eba u mothani bisingtui samang khlainai boni kotoma kaham pirani jottoni sei samang kotor kukno lama khlairnai. Kaitor ni kok khnai dongnai borok kaitor musuk tui tongnai borok kaitor je borokno bisa chao omohai boni samang kotorno bo khlairnai. Kaitor जों जोंनि टेलेन्ट जोंनि अमनो नाया जों बोसोक बनि दागे माहाय जों खालामनाय अमाहाय बरकसे नायो डेभिड बचिखौ दे गलियात कटमानो बुथारका बबो पाथर माने हलं तुइनि हलं तिसावैसे सेंबाय बंगे कपालावैसे बायनो अमबाय गुलारि बाय ककफ्र कपालाव थप ओंके अमहाय जों जोंनि फान बाया गाइदर जोंनो खालायमानो मत फिलाडेल्फिया मथा बरक चिकोसा बरक बांगिया बरकनि फा किसाफा नंथों बरकनि गोबै ननोबै गाइदर बरकनि बिसिंतै kotor ma samangno khlaironani lama khlairoka ke aine hai ang verse 9 no poriphinai khnadi soitanni a borok rok hunke judai ungyawi no jung judai hunai rok hunke ang borokno ni thani tubuwi ni yakung yapango khlai khulumru wana hake ang nono hamzak mano borok sawi manana oro sawu jepro kaitor kra keboni phan bai samang khlayo chini gana gini tongnai ba chini omo tongnai borok kaitoni phan no chini thani nuknai nge omo hai actually kaitoni phan no haino ereng Christian ni goshe nairo borok kaitoni phan no nugya haibana जों जे कबुई के काइतोनि थाने याफाइ दंनाय काइतोनि बोसारकनि बिसिंतै उ एरें ख्रिस्टान नै गसै दंनाय बरकसान काइतोनि फाननो कबुई ख्रिस्टाननि बिसिंतै नुगै मानो जदि जों बनि ककनो बनि दागेतै बनि ककनो जों खनावै दंखांके अब्राहामनि जरावो अब्राहामनि गाना गिनि बरक रक kaitoni phanno Abrahamni bisingtै nukha ke Isaac ni gana gini tongnai borok bono boni bisingtै kaitoni phan borok rok nukha Isaac ni gana tongnai ba bobai tongnai rok ike omo haino David ni loge tongnai rok David ni gana tongnai rok kaitoni phanno David ni bisingtै nukha emole David kok khnai dong Abraham kaitoni kok khanaka Isaac boni kok khanaka hai bagai kaitoni phan boni bisingtै phunukjaka ge boni gana gini tongnai rokbo kaitoni phanon nokha omo haina tabo ang kaitoni kok khanai tongkhangke ang kaitoni musukpui tongkhangke ani gana gini tongnai kaitoni phan no nuknai tamanle kaitoni phan ani bisingtै samang khlainai kaito boni phan no phunuknai kaito ani bisingtै samang khlainai ekena kaitoni phan no gana gini borok tongnai rok ani gana gini borok tongnai rok nuknai piaba boni bagai ang kaitoni musuktai kethar boni dagetei ang tongmani nangnai jepro Jisu Kristo no kaitor bo phola kethar ni phan mane bonero phola kethani phan sopai boni samang pairnani bagai apro kabang ma boni Jews rok ba Judai rok ni bisingono boni ari ni basakha haifano borok kaitoni samangno phang ke Jesu ni bisingtै nukha bo kaitoni samang no pairo paikya jepro sagri rok kotoma kaham no piro Jesu thimani yagulo
जिसु थैयै थाङै बा सामानि यागुल गोबां मा तमानै अचाय बख्रक जुदाय रकनि अचाय बख्रक रक बरकनि थानि इ उसुब्राय जिसु ख्रिस्ट bo masaya na nei gose paika borong ni bisingtei tamanole jisu sagri rok ni bisingtei bo jisu ni kaitoni samang no borok nukha jisu sabab be kaitor ni samang no nukha borok jisu ni sagri ni bisingtei जों samang nugo samang chapter 6 verse 7 no kaitoni kothama okay oro por lagi na kisa samang chapter 6 verse 7 song horok ni samang hake kaitoni kok pirjagru rego Jerusalem o sagri rok bangma saka bangrego pia ochai rok ni bere kabangma poito khlai laikha ni kaitoni kok pirjagru rego ochai rokrok ni bising sana borok kristono poito thangruk okay kristo sabab borok siruk sika poito thangruk thangka de omaike जों aro जों nugu ge je borok oro haini hai je borok lama koro ronai bai phurungjagoi lama koro rojak nai borok sana kaitoni thani toifijak nai tamonle nirok kubui ke tongmani bisingtei nirok ni bisingtei kaitor samang khlainai eke borok sana kaitoni samang no nirok bisingtei nuknai eke subraini yakung tolao sokphainai haini oro samani chung nugo eke haini hai Philadelphia motha borok sikonsu boroni phan kisesu boroni bisingo omahai borok tongo borok judai yapano judai hne gosinai rok borok nogo ang toi feinai yak jisuni yakung tolao mane borok ang teprung saka borok kubui no sinai nirok ni bisingtei kaitor samang kaipro borok bu phainai getabo sini mothao bo omahai tongi mano kubui ke kaitor no sini ya haipano sagno Christian ni gosinai haipano kubui Christian ya haipano jepro mothani borok rok kubui ke tongnai ni bisingtei kaidor samang khlainai boni bisingtei u kubui ke sini yarokbo sini phainai kubui Christian ungni ma painai ulok bohai boni kok olo samani okay haini hai oro haini sao ang tese pori phigena phunukjak mani chapter 3 verse 9 no tolani bkhago oro haini samani khanadi verse 9 no khanadi soitani a borok rok hunke judai ingyawi no jeng judai hunai rok hunke ang borok no nini thani tubui nini yakung yaphango klai khulum ruwana ni oro ang teprung saka borok yakung yaphango klai khulum ruwana bahaike chini bisingtei samang kotor no nukma bai hake ang no hamjak mano borok sawi manana ang no busuk hamjak borok sinai sini bisingo kaitor samang khlaima bai kaitor jongno busuk hamjak tarmane borok Christian pono kaitor ni hamjak mano sini ya kubui Christian ya na haipano jeng kubui kaitor ni kok ni mode jeng tongkha ke sini bisingtei samang khlaima bai borok bu Christo ni hamjak ma kaitor ni hamjak mano sawi manai kitabo haini sao ang nirok no ketal ke dageo nirok kaisa bai kaisa hamjak laidi ang nirok no hamjak tei no nirok bo sakbaisa kaisa bai kaisa hamjak laidi John chapter 13 verse 34 by 35 akena bebak borok no nirok no siniwana je nirok ka ani sagri ni bebak borok no nirok no sini nai neisa le kaitor boni hamjak mano boni mothano hamjak mano sungsani borok no phunugui rawo
boni teibo boni pohor no phunugui ro chini bisingtui chini bisingtui phunugo boni hamjakma boni khayokma boni pohor no sungsani borok nugo chini bisingtui sung bomo hai borok ni bisingtui bo bono phunuk male je boni kok khanawi tongnai boni dagi tui tongnai borok na bising get hai padi kibil thangai pine verse 10 ang dagi ma haino nung khalogui tongma bai o sungsani bebak borok no amjok na bagui sungsa gnangui tekto nangphuru ang bo no tekto ni yakni katirwana gesung oro teibo sabu khalogdi ni saw English oke khalok di oro ke kok borok nirok ani kok oro verse 10 no ang dagi ma haino nung khalogui tongma bai o sungsani bebak borok no amjok na bagui okay ang nung khalogui tongma bai ani kok no khnawi ani kok no nawi nung khalogui tongma bai ge oro kaitoni kok jungno dagewo boni kok ni bisingtui kha kolok ndi jung kha kolok ngoni nangnai kaitoni kok thaino nawi baboni kok ni mote baboni kok khnawi tongoni bagui kha kolok ngoni nangnai jung sini tongkrui phan bai jung bono krak ke jung romui tongoni nangnai poitono jung krak ke romui tongoni nangnai kaitoni kok no khnaya ba jung kha kolok maya hangke kaitoni hamari no jung manui maya Abraham no muito khaidi Abraham bo busuk kha kolok naising naike bo 75 bosor 75 years oprono kaitor kok romani nini bisingtui nono ang kaisa besaronai nini bisingtui na sungsani borok bebang na hamari manai yala besasi maya again 100 bosor pros bo besamani 25 bosor naising gaisi ge busuk kha kolok naising khanai gena hamari manka gesung job no manugo bo busuk kosto tekto wo kha kolok naising tongkha besa thikya bebag thikya mal mata rogbo bobu kula besa kosto ngui ksarok ngui mungsa krikya haipana kha kolok kaitor bo khlainai ni kha logui naising tomabai bo hamari mankha kaitor hamari nai man no bo mankha kha kolok mabai ge omhai David no musungu jungnugo kha kolok mabai ge tei baisa nai ne ke raja Saul bo kha kolok maliya naising maliya ani bagui kaitor boni aroni ongkai thangka 7 din naising di humani pura bo naising maliya phungai jora naitingka diporoke naising maliya Demas naising maliya Paul no yakai thangka o Paul ni ongklok rukre angsa mungsa maliya naikya kamang bai nikha mungsa krikha ni umani bagui Bible sawo Dema bo sungsano nahore bo Paul no yakakha Paul ni loge thangliya Paul by mission trip bo thangmani haifana lama odego na bo kifili thangka Bible sawo sungsano hajak ma bai gesung kha kolok muni nangnai Hebrew chapter 10 verse 36 bo haine sawo jung kha kolok muni nangnai nirok kha kolok muni nangnai kha kolok ongkha ke kaitoni musuk mano khlai manai kaitoni musuk mano khlai kangke kaitor kok romani no nirok mannai kaitor je kok khanai bono kaitor romanai boni hamjakma no teibo phunugo boni kok romani no boro oro sawo
Ainihai ang dagima haino nung khalogui tongmabai o sungsani bebag borokno amjokna bagui sungsal gnangui tekto nangpru ang bonono tekto ni yakni katirwana sungsano tekto ropro ang bus nono tekto ni yakni katirwana Raja Saul kaitoni kok no yasaki ang mabai bo kaitorbu bono yakalangka je kaitoni kok no romui tongnai kaitorbu borokni kok no khnanai ke padi hani hai जों थांलाय फैसिनाय verse 11 आव an dakti no phainai keplai engei mutok manano khorok sapano segui mania tuike nini thani tongmano ba a kahamke tondi an dakti no phainai ni oroso nini thani tongmano nung kahamke tui tondi Philadelphia motha borokni poito je kotma kaham ni bisingti borok je poito mamani borok bono kaham ke romui tong Christian ni mane kebu ke Christian ni je tongmani bo Christian Europe ni thani kari non Christian ni thani kari kaitor jengno je kok romani borok ni thani u kok kari u tamane promise smai kari Bible hai ni sawo जों जोंनि थानि मा जों liberty दङ जों freedom दङ जों ताबुक free non Christian थानि free या borok khajak soitan bai khajak tei sungsok bai khajak गोसो सुब्राय जिसु ख्रिस्ट bai जों phiyok jaka जोंनि थानि tei Bible sawo जोंनि o दमानाय Arden vessel hani manayo belai nangmani manai tongo niso geseng tebu Bible sawo sini asa जों asa jaknai sini tang bo subrai Jisu Kristo phaipro bo kipil phaipro जोंनो bo haike snamui ba mulphilei boni tongthayo जोंनो tlangnai hainiso ge om haino Philadelphia ni mothani borok ni thani phan kisisa borok kisisa haipano borok kaitoni kok thaino romui tongmabai borok Jisu Kristo no chugroi kusugo khe tongroma bai boni bumung no kusuk khlai tongmabai tei borok kathar khe tongmabai borok ni thani kaitoni hamjakma krak ngei tongo ani bagai borok ni bisingtui kotma kaham no pinani boni kotor kuk samung no khlainani bagai dogar khologui tongro ge borok kaito Kristo borok no lamas namui dogar khologui lamas namui romabai borok jeproprono buthai thaiui tongui mano ge omo borok ni thani tongo obono nirok romui tongdi nijo nirok romui tongdi ang dakti no phainai nirok ni tongmano nirok romui tongdi ang nirok no motogronai langmani motogronai bomo tong tabo nirok ani kok no khnai tongo nirok ni phan kisisa nirok borok kisisa nirok kosto tektoni bising tipano nirok ano krak khe romui tongo mane ano ani mungno kusugo tisai tongo ani kok khnai tongo kathar khe tongo kubui lama himi tongo ani bagai angno hamjako o hamjak mano nirok romui tongo tabo nirok bisingti kama sangsa samang nai o lamano ang nirok ni thani roi tongo ani bagai no borok kotma kaham pirui kwbangma borok no kaitoni thani tobui mano borokni bisingti borok rok Kristoni thani habui mano sopui mano mothangjagui mano obono nirok romui tongdi niso ge Jisu Kristo borok no motok sokat ba motok rofainai niso ang dakti no phainai nirok no motok rofainai ge Jisu Kristo tomani bagai o sangsaro phainai kipil phaipine
kaini no boni purpose kaini to kaisa angka borok rok no bustumani tei kaisa angka bono poito khlainai rok no bowai baksa tlangui bon jo janija samang khlaitui borok no sokat to oni bagai ge haini bagai जों janija samang khlaitui kaidon hajak mano romoi tongkha ke जों samang khlai mano kaidor chini bagai samang khlaimani lama khlai ronai ge जों samang khlai mano ge जों uk khlaimani samang khlaimani no जों sokat manai ge verse 12 paithago keplai engnai borok no ang ani kaidoni koktharni noktharni thongla snamnai bo aroni thangplaigla ang bini saka ani kaitoni bumung suinai ani kaitoni town ni bumung bo suinai a town engka Jerusalem ketal abo chukno hani ani kaitoni aroni ongkhorui phainai ang bini saka ani mung ketal bo suinai omono kwbangma borok bo wrong interpretation khayo especially ama kaito honai dol ro abar orotma humani kokmo orok जों nugu ang English bai kisa porisinai he who overcome I will make him a pillar in the temple of my God je keplai engnai no ang noktharni pala dehosinai keplai engnai borok no ang ani kaitoni noktharni thongla snamnai thongla mane pala snamnai tabok mondirni pala ba noktharni pala snamnai dar manena aroni abo norjagui thangya Philadelphia wo amo naini kangke Philadelphia u jaga wo Bangla rok mane Bangla zone jaga Bangla phayo kisa kena ge oroni borok rok prai ne borok damanai nog rok khali khayui ge o omoni ongkhawi oino jaga borok thango phiaba omo bujok mani ke oro haini sawo he who overcome I will make him a pillar in the temple of my God phiaba u noktharni pala rogle nori aron tongo haibele ge omo haike bo samani kaidor samani Philadelphia ni borok rok mothani borok rok borok u noktharni pala hai asai ketal ungjak borok rok noktharni pala hai arono tongnai chukno hawo जों kaitoni borok ungui tongnai जों kaitoni sungsasa khlainai geze borok konor yawi tekto kosto tongpro tau noktharni pala hai jagano tongui konor ya tabuk bangla paigene konoru oba borok rok konor thangle haipano u mok noktharni pala ke norjagi aron tongo omo haike je tongnai rok borok keplai ngai borok ni bisingte tamanai oro sau borok hamai manai kaitor omo haike keplai omo haike tongnai rok keplai ngai ge borok kaitoni sungsasa manai ge o sungsasa जों mungsa baina suthai kri gete oro sau ketal Jerusalem borok ongkhai phainai ge borok no ani bumung ang ani ketal bumung borok no thani suinai je pro agini jorao जों naikangke je borok ni thani kokba raja ni bumung suijak borok yang kamplego phanangdi ba khaglo phanangdi ba amoro phanangdi
rajani bumung suijak hingke rajani mol rogo u borok belai kena temanai borom yafarjak mani ba borom genang borom khlaijak mani khlai getabo oro sawo je borok angkhani hai pore piginai keplai engnai borok no ang ani kaitoni nok thani thongla snamnai bo aroni thangplaigla ang bini saka ani kaitoni bumung suinai ani kaitoni town ni bumung bo suinai a town engka Jerusalem ketal abo chukno hani ani kaitoni aroni ongkori phaimani ang bini saka ani mung ketalbo suinai ang boroni thane ani mung ketalbo suinai mane kaitoni mung boroni thane suijak nai ge a borok special hamari manai ge je borok kaitor dage mano khlaiwi krak ke basawi jese pano kosto tekto ungthang haipano sak nok yaphari kaitoni o jaga ono basawi konoria ke krak ke poito ragi tongnai borok bo keplai ngai ge bo hai borok special blessing kaitoni hamari manai abongka boni bumung suijak tabo rondi kabangma rajani bodyguard tongui mana haina udaharon hisabe haipano je borok special bodyguard ke obohai keseng special borok ngai manai je kata amoke basawi tongnai borok ang borok no borok ni thane ketal ke bumung sunyai jeng boni borok nai kaitoni borok of course kaitoni asai ketalang jak borok ni borok haipano bo special gen bujibai kana je paithak jeni laudikia mothano bwskangni salo jeng srenglaina aseng nong steng jotno hambai